Ki ta un poeta? Na mi dere den tera, na mi krijt ku asfalt, na mi skupi riba muraya, na mi pèn ku papel, na mi noshon i mi por duna bida den idioma, na mi idea mi por krea imágen pa kompañ'é, na mi e mesun simia ku kada revolushonario a nutri. Na mi kome na mesun palu ku ansianonan rebelde a planta. Na mi chispa ku lusifèr di ánimo ku tatarawela a sende. Na mi bos den koló di kanto di protesta. Na mi pasenshi manera sintura dje muhé pretu. Na mi un palabra i mi ta trose lenga dje opresor. Na mi palabra i mi ta usa verba pa taha e malhechor. Na mi palabra i mi poétika lo ta wowo pa e deshá. Na mi palabra i balorá mi arma i espada. Kita un poeta si e floria so, un kobarde ku ta tapa wowo p'e revolushon. Kita un poeta si beyesa ta su fachada, un ningadó di pulso. Un maestro den apatia. Kita un poeta si e no yama un warwarú di hustisia? Kita un poeta si e yama kambio ku sintí, un supladó di kachu pa anunsiá époka nobo? Kita un poeta si e marcha riba kadans di e obrero su ritmo, un amante di pueblo, arkivadó di pulso? Biblioteka dje konsienshi kolektivo. Kita un poeta si e susurá un mayan, un kuidadó di intuishon, un wardadó di konvikshon, un guardian di speransa. Kita un poeta.